Ekionga yaito ni otoko gechaka korwase county ya Kisii awase abanyanyimbo baba bakobetererwa gutumia amarioki yo korusia mariga maiso kobaseberekania abaoroki wa be university ya Kisii abo bakora ukorobekana aritko ria rero asengencho omoroki woyo mokoro skuru yo abaga kwerusia obomoyo nabo igo ogoteneniwa gwokoewa chikadi cyogokora amatemwa ase abaoroki wa bari batabwati okwenyara abaoroki abo nigo baba bagotagura ebibanda ebyo byarenge ase para ekogenda ase university eyo egento kyabage gutenenia obosombi ase enseme eyo.